noh . tervitame . ja Valdek pöörab tõsi kõrvale . kui siis järgmisena ka lõpetanud Valdek Tolm , Kaido Kirik ja Anni Elakas . N15 loosurühma teisena finišis . nii et Anni ja Jalakas esimene , Anni Jalakas teine , et õed jalakased on võtnud siin nüüd kaks kirkamat positsiooni täna N15 loosurühmas .